but I hope so, because it seems it's 6 o'clock and even 3 minutes more than 6 o'clock, and we should start our discussion. Unfortunately, COVID has taken toll in the ranks of this panel, and this is unfortunately not the only panel it has taken toll. And proceeding thereof, I have a question to the audience and both here listening to us. I've talked to my panel colleagues already and also maybe people online if there are some, that it is possible, if you in audience feel it more comfortable, that we continue in Estonian. It is possible for us to continue in Estonian. If there's a problem, then of course, as promised, the discussion will be in English. But I hope very much that then nobody is reading in the newspapers that the panel, the Estonians, went that far, that they don't speak their mother tongue anymore and they try their broken English instead. So I know there are a few people who'd prefer English. Actually, Finnish would be fine. Finnish would be fine. Well, if I start in Finnish, I think you soon understand that it's not a good option. But even in that case, I may try. Hands up, who's English? English? I don't care. We'll start in English, and if we are tired and the audience asks us to continue in Estonian, we'll do the second or a third part of it in Estonian. If that's fine, then we'll start in English. I'll make a short intro telling that it's not only the Arvamus Festival and the panel here, but it's this discussion, I hope, contributes to a broader endeavor. It's our governments, the Estonian and Finnish governments, have asked me and my colleague and co-rapporteur Anne-Mari Virolainen from Eduskunta, and she's also present here, to write a future report of Estonian-Finnish cooperation. What do we dream about when we think about Estonia and Finland in 5, 10, 50, 100 years' time? We have no limits to the report except our vision and the contribution of our partners we've been talking to, and also the panel here today. So I very much encourage both the panelists and the audience to think big. Even if it feels not very sure as of today, this dream may become true in 10, 20, 50 years, no matter what. Secondly, I've noticed that how many Finnish participants there are on this Arvamus Festival. If not every second, then at least in every third panel you see somebody with some links to Finland, including this one here today. I don't think this was the case 2 years or 5 years ago when the Arvamus Festival started. I think this is a good sign. However, on the second hand, especially concerning the language issues, you, of course, have noticed that we were discussing whether we proceed in Estonian or English, but not Finnish yet. And when you think back, at least the Estonian participants know that 30 years ago, at least in Estonia, not that much in Livonia, Finnish was one of the first or second foreign languages to open the window to the world and to understand the world, and Finnish television was something that was a must for very many of us. Nowadays, the knowledge of English or Finnish, at least on that level to understand even the news or following the news, is not on that level as it used to be. So in a way, we may claim, and this will be part of the first third of our discussions, is about the language barrier. Is it growing higher? Is it growing lower? How we should overcome the barrier? Is English the lingua franca and the way out, or shall we look something different? And reflecting on the language issue, maybe touching a little bit on language in a broader context. Second part is what technology can help us do.
We've seen that AI has contributed to language technology to the extent that we may dream of very radical solutions. How soon, what it will change in Estonian-Finnish relations is the second third of the discussions. And the third part of it, I would focus on media and joint communication and information spaces. We know that language is a barrier, and if the barrier is gone, what would change? How we understand? Do we understand better each other? What we can do to achieve that? Do we need two national broadcasters, or maybe we just need one because the languages are the same? Ideas in that direction is the part of the third part of the panel. And now let me introduce this part of the panel who's escaped COVID restrictions and have arrived here in Paide. I would start first with Tanel, a researcher in language technology at TalTech, and somebody who has insights in how practical solutions can be developed to change spoken or written text into text or speech, and how we can furthermore translate between different languages and then end up in speech synthesis so that we can understand each other's languages. Second from me is Ryan Kooli, an experienced debater already on the Arvamus Festival, and may bring the input from the previous discussion to this panel as well. He's also been a long time working as a journalist in Finland, and now I understand works both for Rahvus Ringaling and Yle, and he might give us a challenging insight into how to join the forces, how we can make not only Estonia and Finland make 1+1=3, but do the same on the level of the national broadcasters. And third from me is Pekka Myllylä, a Finnish-sounding participant of the panel. I hope he represents Finland well, although his background is very mixed. He's a CEO of an Estonian branch of a language technology company called Tilde, practically working on different technological solutions, and may be able to give insights into language technology, especially in the Estonian-Finnish context. And I very much hope so that we can finalize also with your help, dear audience, with your questions and insights to what practical we may bring with us, both feeding into our cooperation, solving language technology problems, as well as giving input to the forthcoming Estonian-Finnish future report. So, thank you. That's the intro from me so far, and I'll maybe pose the first question to the panel. Language is a barrier, clearly. A barrier, and cooperation across a barrier is always much more complicated than directly. When we speak about cooperation, it's about win-win solutions. We can do ourselves, we can buy something, but doing something jointly is a win-win situation. Win-win needs trust. And we've recently had a trust discussion, and we don't never have enough of trust. We understand. Trust is based on communication and experience. You build on your contacts. And I would ask all the panelists to give an input concerning language, Estonian and Finnish, a barrier. Is the barrier growing, lowering, and what is your feeling about the future of Estonian-Finnish language cooperation? Who's the first? Ryan, with your experience, please. First of all, I'm sorry if I'm a little bit slow because the English is my third language after Estonian and Finnish, of course. Certainly, a barrier is growing. Our discussion here today, as you said,
broken English is a very good example. The reason is very simple. The Finnish television, you said, had a significant role for Estonian people 20, 30, and 40 years ago, doesn't have it anymore. So the skills of Finnish language are gone. Much of Estonians who speak Finnish are at least 40 years old, maybe even 50. And that's the problem. The good thing is the skills of Estonian language are rising in Finnish people, because my experience is that almost all the Finns who choose Estonian more or less their home, are place to stay for a longer time, are learning Estonian very fast, actually. So the situation is kind of balanced, but unfortunately, in Estonian side, the Finnish language is disappearing. Pekka. I have a quite optimistic, positive view to this question. I think that that situation that was 30 years ago, that so many Estonians spoke Finnish, that was very unbalanced in a way. That was the window to the West, and people were looking at that, and for many people thought it's the only option. Fortunately, it's not anymore only option. And Estonians have a lot of possibilities, options. I think it's, from Finland's point of view, a little bit problem that Finland's image in the eyes of Estonians is not in such high level that it could be. It is in the good level. I think that our relations are very good and people look at positively, but maybe Finland has been seen as a little bit, I don't know, tired, old-fashioned, or not where things are happening, this kind of a place. So young Estonians are, of course, looking at different opportunities. But why I'm optimistic is exactly what Ryan, you said, that Finnish people have started to talk Estonian so much more than earlier. Mm. And being interested in Estonia, I can say that I have 15 years experience in Estonia, and comparing 15 years ago, the situation has changed much in that regard. That's one thing that I'm optimistic. Another thing, of course, are these technologies which help us to understand each other. And I think that good technologies also inspire and motivate people to learn different languages. So I think that they are also tools for learning Estonian and Finnish. And third most important thing is that we very easily forget that learning, for a Finnish person learning Estonian or Estonian learning Finnish, it is not so complicated like a completely foreign language. There are so many similarities that we should promote and emphasize that part. So I think that people would probably be more interested in learning it also when they notice that maybe half of that time I'm devoting to learning German, I can learn Estonian. Unfortunately, the Estonian and the Finnish languages are not so close to each other as Skandinaviska. And if you speak Finnish to Estonian, she doesn't understand you completely. But maybe in 500 years, the languages are coming closer, because we have a common basic language in history. But think about it. I have lived in different countries, and it is amazing that when I first came to Estonia, that I understood something like 15% of something. It was already so much familiar. But if you go to Hungary, or we are in the same language group, but you don't understand anything. Tanel. Well, of course, I agree with previous speakers. I also
I am one of the last generations who still used to watch TV with my mother translating MacGyver and Knight Rider to me. So I got the instant parallel corpora in real time, so I could learn to understand Finnish. So nowadays, of course, the children don't have this experience anymore. But so from this point of view, the barrier between our languages much higher than before. However, I'll jump straight into the language technology. So if I actually need to read some Finnish text, then I would say that it is much more accessible to me than it was for a common person in Estonia 30 years or 40 years ago because of language technology. So machine translation between Finnish and Estonian works amazingly well for already 10 years at least. So if I need to understand this Finnish text that I'm interested in, I can read it in Estonian and I will understand everything basically. So that from that point, the barriers is not so high anymore. This brings me to a strategic question. If we think that we are responsible for the future of the communication between our countries and our peoples, shall we invest into classical language teaching in the schools starting from age, I don't know, 6, 7, 8, 9, 10? Train teachers, organize special schools, or shall we look in the other direction, support this, but put the main emphasis on something else, on technologies and different solutions? This is, of course, it's not a black and white question, but still, priorities must be somehow discussed. Would you like to comment on that? And I'd even ask what the audience feels when we listen to the panelists' remarks. Tanel. Okay, so I think this question has been asked from me this year already a couple of times from Estonian Broadcasting, and also I took part in some seminar, which basically asked the question that is it true that in the future we don't need to learn foreign languages because language technology will make all the languages accessible to us at an equal level? So my view is that it won't happen, at least in the next foreseeable future. I don't think that we will have technology that exists in those science fiction books where you have this little thing in your ear which translates a foreign language spontaneous speech from another person in real time without any delay so that you can communicate naturally. So I also don't think that people want this to happen, because for learning foreign languages is interesting, fun, and provides some good opportunities for just basic human-human communication. So I don't think that it will happen. Ryan. Well, I'm patriot of both countries, so of course I think the learning is always a good option. But in which we must invest is a different story. But let's not forget that machine learning and machine translation makes difference between spoken and written language, because machine translation in written language is almost accessible for anybody, but in spoken language there is a way to go. And let's not forget that learning the language
every foreign language, but in this case for Estonians, Finnish, and for Finns, Estonian is not just learning a way to communicate. It's also learning the way of the background, the culture, and way the other people think, and most important, feel about life. Pekka. I completely agree with both Tanel and Ryan. I don't believe that the interest and need to learn foreign languages will disappear or actually decrease too much. I think that those people who are interested and motivated to learn them, they will do it also in the future, and there will be just much more different ways of doing it and being more effective in learning languages. That's something that we will see in the future. But those people who don't want to learn languages, of course, we can also communicate with them through technologies, and it will actually only enlarge in the circle of people we can communicate. And of course, that's a good thing. And I completely agree that translation of written text, it is far away at the moment, and we can get very good results, and we will get in 5 years even better results. But translating spoken language, it is very complicated, and in a small languages it requires so much investments that that's a good question if small countries want to invest so much. If I try to conclude from these remarks, then we have to learn the languages, and our children have to learn it. And we have to invest to technology also. And grandchildren have to learn the language. But we have to invest in technology nevertheless. So yes. This is the first kind of conclusion of the discussion, and I think you may know, and everybody of us has heard the discussions about teaching Estonian in Finland and Finnish in Estonian. This is something we have to address and discuss independently of the developments in the technology area. So that I think is a conclusion that most of us share. Because it's so easy to do, actually. The Estonian and Finnish languages are so similar that some extra teaching in Finnish school, for example, as a part of mother language, so it could be doable, and vice versa in Estonia also. Let's at least introduce to children the other language. Well, now I would like to move a step forward and involving directly technology. As said already, many of us, if not all of us, already use some kind of translation of written text, be it Google Translate or any other available, commercially available option. Do you believe that one should, as a society or as a country, we should do more to develop these technologies in Estonia and Finland, and maybe directly between Estonia and Finland? Or does market and proprietary companies offer that service anyhow on market-forced basis? Maybe now I start from business-oriented people, and what do you think? Does market offer us the solutions without interference from the society or governments? I think the situation differs very much from country to country. And as we can see that market has taken care of the needs of the big language areas quite well. Now we are talking about English, German, French, maybe Chinese. But if we're talking about smaller countries, smaller language areas, probably market will take care of that too. But when? That's a good question. When will be time for that? And is it also risky to leave the development of language technology of your own language to some
global multinational companies? That's another question. So that's why I think it's a positive thing that there are local researcher, local developers, and local funding to improve the situation, to develop local language technologies. And that's why I think it's a definitely must for small languages that public sector government is taking some kind of a responsibility in the development. And I would see that the government should put funds and development focus on creating, collecting data, first of all. That's something we need data in order to build good AI-based language technology solutions. That's one thing. And then helping researchers and companies to develop baseline systems, which can then be developed further by, for example, market forces. So long reply to the short, yes, I think it's very important that, government, public sector, and also other private and research institutions are working together. Tanel. Yes, of course, there is no question about this. But maybe I want to provide some context. I read a paper which discussed the state of small languages in the digital age, which stated that if a language has less than 300,000 speakers, then it's in danger in our current age, because it is difficult to provide digital support for this because of its sheer size. Luckily, we have three times more than that. But Finland has five times more people than 4.2. Okay, so four. So actually, Estonian and Finnish are quite different from that point of view, because there is from at this scale, this difference is quite large, and I think it has also been evident in the last 20 years. Okay, maybe also from because of our different backgrounds or histories of our country, countries. So commercial support for language, for example, in speech recognition, speech synthesis, has been widely available for Finnish already 20 years. I think when I started working on speech recognition in the year of 2000, there was already a commercially available speech recognition system from Philips for Finnish. There isn't any. Nowadays Google has its cloud-based speech recognition system for Estonian, and I think Android also has it. So now there is also something like this available for Estonian. And that's why the countries had to take very different approaches in supporting language technology. In the case of Finland, it was kind of enough to just take care of having students who specialize on language technology, and even in this case, the market or the market need kind of took care of the situation. Finland has been quite good in language technology for a long time, and the state didn't have to provide extra support for developing those Finnish-specific language technology solutions, because there were commercial solutions available. In Estonia, it was completely other situation. The language technology program that was started at the beginning of the 2000s in Estonia actually put a lot of emphasis on developing end-user-oriented applications, because
even if you make those data sets, corpora, and stuff like this available that is needed for developing those language technology solutions, the market would still not be ready to develop those end-user solutions on their own. But now I'm maybe skip faster this question by Ryan, but I'll start from you answering another question. I know from talking to more knowledgeable people than myself that for small languages there is a strategic problem of falling into the trap that their languages between, say, Estonian and Latvian, or Estonian and Finnish, or between Estonian and, I know, Luxembourgish, they will be translated via a mediatory language. For instance, English. Estonian English first, English Finnish first. And this will not only affect Estonian and Finnish, but also introduces an Anglo-Saxon component into mutual understanding. So this is a longer chain, more complicated, and imposes certain patterns into Finno-Ugric languages, if you like. Do you see this as a problem, and do you think this must be overcome by enhancing the direct translation and interpretation? And Ryan, would you comment on that? I will answer to your previous question first. So yes, of course, there is a need for support from governments and society, because Estonia and Finland are so small market areas, especially Estonia, that you can't leave this kind of thing to, as you said, multinational big companies. And what you just described, we see it actually in, for example, Google Translate, because translations directly from Estonian to Finnish or vice versa are good, sometimes very good, but the translation between Estonian and English languages are more accurate, and I know my colleagues, for example, who doesn't speak Finnish, they use the English as a mediate language. They translate some Finnish text, not directly to Estonia, but to English, and from English from Finland they translate it to English, and then from English to Estonian. For example, in cases they need some details are very specific meanings. So yes, we need development between two small languages. Yes, when talking about Finnish-Estonian machine translation systems, we at Tilde and also Tartu University, we have both trained direct Finnish-Estonian MT systems in a general domain. They are, I think, best available systems because they are the only ones at the moment. They are working okay, but they could be much better. But the reason why, or the obstacle to improve them is the lack of data. Parallel corpora in Estonian and Finnish languages, the similar kind of a texts. So one practical suggestion to the report that in both countries we could somehow initiate and support this kind of a parallel corpora collection, and it would be in the use of researchers and developers in both countries, and let's see then who can develop the best engine. It will win then, but the obstacle is the data in many cases. Well, one more question in this respect. Do you believe that since the languages are close, the quality of translation directly may be, let's say, in principle, much better, let's say, between Estonian and English or Finnish and English, because of the closeness of the languages? And related question to that, I know that there are first efforts of translating speech directly. That means
voice patterns into voice patterns without written text. What do you see? What are the prospects? Because speech to speech, Estonian and Finnish might have an added value because they are so close. Structure, prosodia, whatever are the qualities. Would you like to reflect whether these two languages are very, very good, might be an example for other small languages to develop in the future? Speech to speech machine translation is in a very active research area in the world, and it does really provide many benefits over speech to text to text to speech translation, because you can then you can actually transfer the intonation patterns directly to the target speech, which you cannot do if you go to text at some point. I also think that translating a close language between close languages is probably easier in the sense that you need less data to train your model. So yes, there are good opportunities, and I also think that Finnish and Estonian have kind of similar speaking styles, especially if you compare it to English or maybe Spanish, where you have very different intonation patterns in questions and so on. So yes, it's a good idea to study that from that perspective. Pekka. Well, Tanel is much more expert in that area, so I happily agree with him in this speech area. I know more about the machine translation and text translations, and that's what I know, that at least in the previous years it has been a problem that Estonian and Finnish structurally are quite complex languages, and machine has difficulties to understand it. But thanks to the recent development, that's also a better situation now. So last 3-4 years the results have been much better, so that's from the text point of view, but I think that in spoken language is a bit different. So it sounds logical. I don't much more to say, because I agree with the experts here, but let's not forget that no matter how good the machine translation is, doesn't matter if it text or a spoken language, it doesn't translate everything. There is a much more in communication in language. Language is a so basic element of being human that machine can't translate all the context and all the details. Nevertheless, non-verbal communication, for example. Well, I just wanted to say that even spoken language can't express all everything we want to say, or at least communicate, because of body language and everything else. Well, ladies and gentlemen, as I promised after a short discussion in the beginning, that we'll do the second half in Estonian. I'm awfully sorry for those who don't understand it directly, but I do believe that there are at least some people who benefit from this switch to Estonian. So we are not discriminating too hard. Aitäh kõigile, kes siia maani meid on inglise keeles jälginud ja võib-olla leiavad selle lihtsama nüüd eesti keeles jätkata. Ma küsiksin võib-olla selles teises pooles mõningaid praktilisi mõtteid. Keelebarjäärid, nendest lahti saamine võimaldab, see ei ole eesmärk iseeneses. See on, selle eesmärgiks on süvendada meie omavahelist suhtlust, teha seda lihtsamaks, leida täiendavaid võimalusi koostööks, ühisteks ettevõtmisteks, et me saaksime leida win-win lahendusi. Ja ühe olulise osana sellest on ka teine teise tundma õppimine, ühise informatsiooni ja kommunikatsiooni ruumi loomine. Ja ilmselt me, kes vähegi on elanud mõnes teises riigis, isegi nii lähedastes riikides kui Eesti ja Soome, tajub, et vaatamata sellele, et me oleme lähedused, oleme me siiski ka piisavalt erinevad. Ja üksteise tundma õppimine just läbi informatsiooni vahetuse on just see tee, kuidas seda tehe.
ka ise füüsiliselt kohal olemata. Et ma küsiksin, Rain, võib-olla sinult alustuseks, et diskussiooni välja pakkudes nägime me, et siin võiks rahvusringhäälingutel võiks selles protsessis olla oluline roll. Ja kuidas sina tajud, olles töötanud mõlemas organisatsioonis ja elanud mõlemas riigis, kuidas sina näeksid just selle ühise inforuumi ülesehitamist ja nende tehnoloogiliste või siis tavaliste hariduslike keeleõppe võimaluste kasutamise laiendamist just rahvusringhäälingute ja ühise info- ja kommunikatsiooniruumi loomises? Jah, see on selline valdkond, kus just nimelt rahvusringhäälingutel võiks olla see roll, sellepärast, et eraettevõtete puhul tuleb ikkagi nagu ühel hetkel tasuvuse mõõde sisse ja hakatakse mõtlema selle peale, et kas see ikkagi majanduslikult on mõtekas või ei. Meil on tegelikult ju rahvusringhäälingutel mõlemas suunas auväärne ajalugu. Sellest ei ole nii väga kaua aega möödas, kui Eesti rahvusringhäälingul on olnud soomekeelseid saateid ja tegelikult Soome rahvusringhäälingul jah, eestikeelseid saateid ei ole, aga nüüd kui me nagu selle peale mõtleme, siis Soome üle edastab praegu programmi ju sugugi mitte ainult soome ja rootsi või saami keeles, mis on Soomes või saami keeltes peab ütlema, sest neid on palju, aga et tegelikult on ka ingliskeelne ja venekeelne programm, et siin ma näiteks raportikirjutajatele annaksin küll ühe mõtte, et aga miks ei võiks olla eestikeelsed programmi Soome rahvusringhäälingus ja tegelikult ka soomekeelsed programmi Eesti rahvusringhäälingus, sest nii palju me ikka neid inimesi, kes keelt oskavad ja ajakirjandustööd teevad, leiame, et nad saaksid toimetuse moodustatud, sest ega need toimetused tegelikult ka inglise ja venekeelne toimetus üles ei ole väga suured. Et selles mõttes väga vabalt, jah, siin oleks juba üks nagu konkreetne. Teine asi on muidugi see, et mida rohkem vastastiku teineteise keeles materjali vahetada ja esitada nendes kahes rahvusringhäälingus, seda rohkem me looksime ikkagi sildu sellele samale kaduvale keelele meie enda inforuumis, et siin eelmises vestluses tegelikult, mis rääkis naabersuhetest, paar inimest mainisid, minu jaoks natuke üllatusena, ise pean seda võib-olla natukene nagu liiga meelelahutuslikuks, aga soome keel, või Soomes toodetud seriaal Süge, Puls, jookseb praegu Eesti televisioonis ja paljude eestlaste jaoks tuleb välja, ongi see nagu selline peaaegu, et ainukene igapäevane või oma teleri kaudu koju tulev kokkupuude soome keelega ja sellise soome keelega, mida ei räägita, mida räägivad inimesed tõesti nagu oma vahel. Tõsi, seal on tohtud palju ametikeelt, et kui nad räägib haigla ilust ikkagi, aga sellest hoolimata, et kui seda materjali oleks rohkem ja teatavasti internet on ju kummist, et sinna mahub ju päris palju seda, või siis kui need erinevad materjalid oleks suuremas mahus vaadatavad üle lahe, sest praegu ju üle materjalidest ikkagi on ainult osa Eestis nähtavad. Et see aitaks kindlasti asjale kaasa. Pekka. Ja minu puhul keelevahetus on palju suurem väljakutse, aga ma proovin, et see switch õnnestub kiireesti. Aga see nagu ligipääsy informatsioonille on väga tähtis loomulikult ja ma arvan, et see on üks sellinen asja, mis nagu motiveerib inimeseid ka nagu seda keelt õppima ja teisest riigist rohkem aru saama. Ehk et üks selline väike ettepanek, et need, mis Rain esitas, on juba palju nagu ambitsioonikamad teemat nagu lahendamisen ja arendamisen vaatenurkast, aga miks mitte Yle ja ERRin veebilehel voiks olla masintölke sellainen widget, mis tölkib kõik uutiset nagu kohe
eesti kielestä suomen kielelle ja suomen kielestä eesti kielelle, saat kohe aru, että millest siinä Eestissä rääkitäkse. Se olisi väga lihtne praegusella ajalla töyttämä panna. Praktillinen nipp. Ja miksi ainult veebilehel? Selles mõttes, et me siin Jaaguga rääkisime enne vestluse algust, et tegelikult väga suur osa sellest materjalist, mis läheb eetrisse ühel ja teisel pool lahte, kus muuseas kasutatakse täpselt samasuguseid programme tele- ja raadio uudiste tootmiseks, vähemalt rahvusringhäälingutes. Et see tegelikult peaaegu kogu materjal on tekstilisel kujul olemas nendes programmides. Et ainukene koht, kus seda nagu kohe ei ole, on siis selline nagu mingi live ülekanne, eks, või otse saade. Aga kõik ülejäänud materjal kirjutatakse enne eetrisse minekut tegelikult juba toimetajad kirjutavad selle valmis, nii et põhimõtteliselt oleks võimalik päris lihtsalt ka masintõlke abil panna ka subtiitris raadiosse on natuke keerulisem, aga kõnesüntesaatori puhul tegelikult sa saad tõenäoliselt ka mingisuguse veebiraadio abil mingisuguse lahenduse, et sul hakkab see masin siis nagu peale lugema teksti. Aga subtiitrid oleks selles mõttes ka nagu väga hea lahendus, et ülel sa saad valida ju rootsikeelsed subtiitrid nagu nii, eks? Et kui see oleks võimalik ka eestikeelsete subtiitritega, siis kuulata teist keelt ja samal ajal, mis on nii lähedal, ja samal ajal siis lugeda ikkagi igaks juhuks seda eestikeelset tõlget all. Väga paljud meist alustasid kunagi soome keele õppimist täpselt niimoodi, et tõsi küll ilma inglis või ilma eestikeelse tõlket. Tanel? Ega mul palju lisada ei ole. Mul on lihtsalt selline kogemus, et ilmselt mina olen üks vähestest inimestest, võibolla mitte väga vähestest, aga minul on kodus kaabeltelevisiooni paketis üle 1 ja üle 2 olemas. Ma vaatan ikka üle uudiseid nagu nostalgia mõttes mõnikord. Väga mõnus on kuulata mingid Põhja-Soome uudiseid, midagi sellist. Aga minul on selline kogemus lihtsalt, et isegi kui mul need kanalid paketis on, et paljusid saateid ma isegi siis ei näe. Eriti need spordiülekanded põhimõtteliselt ei näe üldse mitte kuidagi. Nii et see on ka selline, see on selline olukord, selline probleem, mis ei ole nagu meie skoobis siin praegu, aga see on ka... See on seotud autoriõigustega, sellepärast, et üle ostab siis ikkagi rahvusvahelise autoriõigusi ainult ühes riigis esitamiseks ja seal tuleb see tegelikult probleem sisse ja peab ütlema, et tegelikult on ju pigistatud natukene silm kinni ja toetatud juba Eestit kui vennasrahvast sellega, et lubatakse üleüldse oma programmi edastamist kaabeltelevisiooni pakettides, sest Soome kommertskanalid, erakanalid, MTV ja Nelonen keelasid selle ära juba peaaegu 10 aastat tagasi. Et ma arvan, et see on kindlasti, mida võiks tähele panna, aga ütleme, seda debatti siin edendada, see on natuke teise dimensiooniga. Aga masintõlge sobib siia väga kenasti. Aga mis ma arvan, et need, kes on natukene jälginud võibolla, ütleme ka Eesti ja Soome uudiseid, no sa täna nüüd, et sa vaatad aegajalt ja see on huvitav. Ma võin ka kinnitada nii palju, kui minu tagasihoidlik keeleoskus või ka see sama Google Translate tõlge aitab, on üllatav, kui erinevad nad siiski on. Et see on tegelikult päris märkimisväärne ja see on oma, et niisugune mõtlemise koht, eks ole, nii teemavalikud kui rõhuasetused. Ja loomulikult see näitab, see peegeldab ju isenesest meie, ma ei taha öelda kultuuriruumid, aga ütleme mõtte ja ühiskondliku mõtte ja poliitilise mõtte
kattumist või mitte kattumist. No seda ma just mõtlesin sellega või osaliselt seda ma mõtlesin sellega, et tõlkimine ei ole ainult nagu selle nagu keele või faktide edasi andmine, vaid ta sisaldab väga palju nagu ka muud informatsiooni. Ja mis mu nagu see, mis see mõte võiks olla ja mille üle võiks nagu natuke arutada, et ütleme, on vahe. Kui sa loed eestikeelset uudist, mis tuleb Eesti televisioonist ja siis sa loed ingliskeelset uudist või kuulad või vaatad seda BBC-st või CNN-ist. Aga see on hoopis midagi muud, kui sa seda BBC või CNN-i uudist kuuleksid oma emakeeles. See mõjub sulle täiesti teistmoodi. Ta tuleb sulle lähemale, sa mõtled selle üle, ehk siis just see nagu emakeelestamine on juba osaliselt nagu omaks võtmine. Ja selle edendamine läbi tehnoloogiliste võimaluste aitaks tegelikult, ütleme, meie mõttelaade, meie usaldusnivood või mida iganes positiivselt me otsime võimendada. Et kas selline mõttekäik nagu, ütleme, haakub teie arusaamadega? Plus, et see kindlasti avardab nagu ka arusaamist sellest, et mida need inimesed seal teisel pool lahte, et kuidas nad mõtlevad, kuidas nad tunnetavad, kuidas nemad maailma näevad. Aga kui sa esitasid meie esimeses arutelu ingliskeelses pooles nagu küsimus, et kuhu oleks vaja nagu rohkem panustada, et kas siis nagu sellisse klassikalisse õpetamisse või siis tehnoloogiasse, siis siin on natukene sama küsimus, et seda saaks lahendada ju niimoodi, et tõesti üle lahe oleks rahvusringhäälingus eestikeelne toimetus ja siin oleks soomekeelne toimetus, aga selle sama investeeringu võiks siis panna kuidagi masintõlke edendamisse, et mina ei oska öelda, et kui kaugel me nagu sellega põhimõtteliselt oleme. Mä ütleks, et peamine kysymys onkin se, että kui tähtis se Suome-Eesti kielepaar yleyltse on. Et näiteks nyt praegu me arendamme koostöös Eesti keeleinstituutika ja Tartu ylikoolika masintölkkeplatformit Eesti avalikulle sektorille. Ja missä on kielepaarit, esimerkiksi kielepaarit, missä me arendamme? Inglise keel, vene keel ja saksa keel. Et mä arvan, että mä en tiedä, kui kaukele suome kiel tuleb sinne nagu pingeritas, et kas on nagu neljäs kiel või seitsemäs kiel vai kuidas seda nagu arvestatakse. Et sellest on väga paljon se, et mis kielet arendatakse ja mil viisil. Ja see on muidugi strateegiline valik sellepärast, et ma olen sellest vist isegi ühe raadiokolumni kunagi teinud, et noh, seda, milline on nende kahe keele, mõlema keele areng, olimata sellest, et soome keele rääkijaid on tõesti 4 korda rohkem kui, või 5 korda rohkem kui eesti keele rääkijaid, siis kui me nüüd mõtleme natukene veel pikemas perspektiivis, mitte 500 aastat näiteks, meil on siin iiri keele näide hoiatavana tegelikult kuklas, mis on ikkagi kadunud, ütleme, et kas nagu tõeliselt asjast huvitatud noh, kas eliidi või siis gurmaanide keeleks on, või vastupidi on taandunud selliseks nagu köögikeeleks, argikeeleks, mingid väljendid kusagil, millega aetakse tõesti pere sees teatud asju, aga selline nagu põhimõtteliselt noh, ühiskondlik keel on inglise keel ja meile praegu tundub, et oh, see on Eesti ja Soome keelte puhul selline nii tume tulevik, et see küll ei või juhtuda. Aga mis mõttes ei või? Et kui inglise keele peale tung nagu üleüldse jätkub maailma mastaabis, et tõesti sadade aastate jooksul võib vabalt juhtuda juhul, kui noh, teatud mõttes valvsus kaotada või juhul kui me strateegilisi otsuseid nagu selles vallas ei tee, sellepärast, et noh, vaadakem ringi. See ei ole isegi nagu selle või läinud aasta teema, see ei ole isegi 5 või 10 aasta teema, vaid juba 25 aastat tagasi õpetajad rääkisid sellest, kuidas õpilased omavahelises vestluses kasutavad inglise keelt järjest rohkem. Mäletan, ühes Soome hariduslehes kirjutati, murelik õpetaja kirjutas sellest 25 aastat tagasi.
Nii et, et see, ja, ja praegu on meil peale kasvanud esimesed põlvkonnad, kelle jaoks on kaks väga olulist tehnilist komponenti. Üks on mobiilne tehnika, mis on terve nende eluaja olnud. Esimene iPhone tuli kasutusele aastal 2007. Mõelge, 2007 aastal sündinud lapsed on praegu teismelised. Nad on elanud kogu elu nagu nuti, korralike nutitelefonide ajastud plus mobiilne internet. Ja, ja praeguste 12 aastaste jaoks, isegi siis, kui nende emakeel on eesti või soome keel, tihti peale inglise keel on, on ütleme, et sellise kasutuskeelena peaaegu nagu seal pedestaali teisel kohal võib-olla isegi trügib sinna nagu esimesele, sest mingites olukordades kasutatakse aga, Rain, ma arvan, sa puudutasid muidugi palju laiemat teemat, kui meil võib-olla täna üldse siia, siia ruumi ära mahub rääkimata, rääkimata sellest, et see, see teema on 25 aastat juba üleval olnud. Aga kui seda natukene ümber parafraseerida ja nagu, nagu ütleme, muuta see sinu väited veidi provokatiivsemaks, mida ma luban endale praegu teha. Mulle tundus, et ma olin provokatiivne. Siis ma, siis ma küsiksin niimoodi, et kas me võime niimoodi väita, et selleks, et Eesti või Soome või mõni teine pikas tulevikus ohtu sattuda võiv keel, et selle säilimiseks on olulisem õpetada see keel selgeks arvutitele, et arvutid aitaksid teda säilitada läbi tulevaste põlvede, kui et pühendada kogu tähelepanu laste ja lastelastele ja hoida neid eemale ingliskeelsest arvutimaailmast. Et, et kas see, kas see, kas see üelda, arvutitele Eesti, Soome ja teiste keelte õpetamine ei ole strateegiliselt niivõrd oluline ülesanne, et ta, ta konkureerib lastele keele õpetamisega. No jällegi, et mina ei ole ekspert, aga ma ütleks, et mingil tasandil võib-olla on. Mulle meenub siin üks 3-4 aasta tagune vestlus Tartus, kus räägiti küll teaduskeele tulevikust ja tunti muret, et mis saab eestikeelsest teadusest. Aga seal Toomas Kiho, akadeemia peatoimetaja, ütles välja huvitava mõtte, et tegelikult me muretseme võib-olla ilma asjata, et enne kui meie keeled jõuavad hääbuma hakata, jõuab tehnoloogia nii kaugele, et meil tegelikult selle, noh, ikkagi meie jaoks võõra inglise keele omandamise asemel me pöördumegi tagasi oma emakeele võimalikult heale omandamisele, sellepärast, et kõik ülejäänud teed maailma on justkui masintõlke abil lahti, aga ega taas kord, et seda peavad siin kõrvalistujad ütlema, et kuidas see nagu tundub see mõte. Pekka? Ma arvan, et mul ei ole kompetentsi nagu rohkem midagi muud kui omad arvamused rääkida, et mulle tundub, et nad ei ole konkureerivad suunad, et me peame nagu keeletehnoloogia panustama paremmat ja paremmat lahendused leidma iga aasta sitä arengut nagu kiiremmäks tegema ja leidema uued state of art lahendused, aga siis oma emakeele eest peab nagu hoitma ja lapsed ja noored õpetama ja vanemad ka peaks õppima emakeelt paremini. Ehk et see, mä ei tea, et kas nad on nagu konkureerivad. Ei, need ei olegi konkureerivad. Ma mõtlengi, et emakeele oskus tegelikult toetab seda, noh, et ta käib käsikäes nagu selle keeletehnoloogia arenguga. Sellepärast, et keeletehnoloogia, kui ta on piisavalt võimekas, siis sa ei pea püüdma, noh, ikkagi nagu mingil tasandil poolikult või kombates õppida seda teist või kolmandat keelt, vaid piisab sellest, et sa oskad oma emakeelt väga hästi. Ja selles mõttes see, mis on nagu vaimustanud mind selle 15 aasta jooksul, kui Eestis olen olnud, et kui palju Eestis nagu räägitakse ja panustatakse emakeele nagu mõtlemiseks ja arendamiseks ja hoolitsemiseks. Soomes samuti tegelikult. Minu mielestä siinä on nagu vahe, et soomalaiset ei ole nagu niin mures või niin paljon mõtle selle asia peale. Et Eestissä minu mielestä on nagu paljon suurem se nagu teema.
Tanel. Ja võib-olla sellepärast see ongi see vahe, sellepärast, et see kõnelejate arvu vahe on ka päris suur. Aga tulles tagasi nende küsimuste juurde, et kas me peaksime panustama arvutites või keeletehnoloogiasse, et keel säiliks, jah, loomulikult. Ja seda on väga paljudes nagu sellistes aruannetes memades välja toodud, et see aitab kindlasti kaasa ja väldib keele hääbumist nagu just selles digitaalses maailmas. Kas me peaksime hoidma oma lapsi ingliskeele eest, et nad ei risustaks ingliskeelega eesti keelt? Jumal hoidku mitte, loomulikult mitte selles mõttes, et tänapäeva keeleteadlased, ma arvan, vist kõik on nõus sellega, et keel ongi sellises loomulikus muutuses ja me ei tohiks nagu, no üks asja on kirjakeel ja teine asja on kõnekeel ja see, kuidas kõnekeeles räägitakse, see, kuidas sa räägid kõnekeeles, kas sa paned sinna igaks teiseks sõnaks ingliskeele sõna, kõik on õige ja lubatud ja ei tohi, keegi ei tohi võtta seisukohta, et see on vale. Et ma arvan, et ütleme, keeleteaduse sügavustesse puurimine võib-olla väljub meie kompetentsi ajapiiridest, et aga üks järeldus tundub siiski siit küll kooruvat ja mis viitab natuke ka selle Toomas Kiho osundusele, et võib-olla tõesti tehnoloogiliste võimaluste arenedes on see surve võõrkeelte ja veel mitmete võõrkeelte oskamiseks mingisugusel määral väiksem ja sealt võib leida aega siis oma emakeele paremaks oskamiseks, et oma mõtlemisaparaati tegelikult ühes keeles teha paremaks ja professionaalsemaks selmet, et siis kolmes keeles olla kesine. Et see mõte tegelikult, et see paneb avardab võimalusi ka emakeelele nii-öelda tähelepanu pööramiseks rohkem ja võib-olla just, et nii-öelda väga paljude võõrkeelte oskamine kesisel tasemel kehvemini kui arvuti ei ole enam sedavõrd mõttekas. Et see on kindlasti üks niisugune väljund. Aga võib-olla nüüd tasapisi viimast pooltundi või 26 minutit sisustades, et mida me võiksime teha või mida me võiksime kellele ja mida me võiksime soovitada, mida me ootaksime selles keele valdkonnas Eesti-Soome suhete perspektiivi edendamiseks, et mida me ootaksime keele valdkonnas, missuguseid samme, kes võiks mida teha, keda võiks, missuguseid initsiatiive võiks ühiskond toetada, mis need võiksid olla. Kui iga üks kolm tükki nimetaks, siis võiks hakata neid kokku võtma ja kuhugi vaatama, kas meie ühised huvid kattuvad ja mil määral. Mina ühe tegelikult juba nimetasin, et see sama initsiatiiv sellest, et me võiksime taas luua vastastikustes keeltes rahvusringhäälingute toimetused, et see võiks olla täiesti konkreetne samm. Teine asja, mis minu jaoks ikkagi kostab väga perspektiivikas, oli see, mida sa juba mainisid, et Tartus on arendamisel masintõlge, mis ühendab kaks keelt otse, mitte läbi inglise keele. Et sinna võimalikult palju auru alla ja kolmas asi võiks olla ikkagi jälle, mina vaatan seda asja oma vaatevinklist, et mida rohkem materjali vastastikustes keeltes rahvusringhäälingute eetrites või siis veebikeskkonnas saada on, et seda parem. Minul on üks idee, mis on teistest peajagu üle, vähemalt minu seisukohast. Ja see on ka nagu väga minu mätta otsast vaadates, aga ma arvan, et see on õige. Haridus, keeletehnoloogia haridus, see on minu mõelest kõige tähtsam asi üldse. Sest kui meil ei ole eksperte sellel alal, siis see ei ole ka kedagi, kes sellega tegeleks. Kuidas seda olukorda parandada? Noh, olukord on paranenud viimaste aastate jooksul Eestis
aga see võiks veel olla kõvasti parem ja ma arvan, et kuidas, noh, kui vaadata sellest Soome-Eesti vaatepunktist, siis luua mingid ühiseid õppekavu, ühiseid doktorikoole, luua mingid teadus, arendus, fonde, mis finantseeriks just sellist Soome-Eesti ja võib-olla ka teiste põhjamaade või selliste samas olukorras olevate riikide ühiseid keeletehnoloogia alaseid teadusprojekte, mis aitaks kasvatada seda ekspertiisi. Minu mõelest see on kõige tähtsam asja üldse. Samuti tuua võib-olla välismaalt eksperte väga heal tasemel õppejõude meile siia tudengid õpetama ja teadust tegema ja uurimisgruppe juhtima. See on selline asi, mille tuleks nagu väga, väga intensiivselt investeerida. Sa paneksid kõik kolm muna ühte korvi mõnes mõttes või ja, mõni ja, mõte veel? No, teine loomulikult oluline asi on ka igasugused need korpused, andmestikud. Aga see ei ole nagu otseselt nagu selline Soome-Eesti teema, vaid see on selline asi, mis... Okei, kui me jätame masintõlke kõrvale nagu keeletehnoloogia üldiselt, siis see on selline asi, millega iga keel peab tegelema ise. Et noh, tänapäeva see keeletehnoloogia praktiliselt kõik valdkonnad on närvivõrgu põhised. Ehk siis see tähendab seda, et nende tehisintellekti masinate õpetamiseks on vaja tohutul hulgal andmeid ja mida rohkem seda parem. Nii et see on selline teine investeering, mida kindlasti ei tule kahetseda. Ükskõik kui palju sinna investeerida mõistlikus piires. Pekka. Ja kindlasti olen nagu Taneliga nõus selles, et keeletehnoloogia hariduse panustamine on väga tähtis ja rahvusvahelise koostöö lisäminen. Mulla on sellainen tunne, että Eesti ja Suome vahel sitä nagu keeletehnoloogia valtkonnassa on yllättävältä vähe. Et sellainen on nagu minun tunne ja sitä voisi kindlasti olla rohkem, aga loomulikult se näyttää sitä ka, että se nagu voi olla, että se Suome-Eesti keelepaaride vahelinen arentaminen ei ole ollut niin tähtis, vai sitä ei ole nagu nähty niin tähtsänä kuin teistä kielipaaritten suhteessa ja vaataanko se koostöö suhteessa Euroopassa ja mujalla. Aga kindlasti se on nagu köyke esimene sammu, että kun oskuseet ei ole, niin mistä teet? Teine, no se korpuste ja antimette kokuminen on kindlasti tähtis, että kun me tahamme masitölkke kvaliteetti parantata, niin peaksimme töstämään sitä antimette kokusta ja kvaliteetti piisavalt paljon ja kindlasti saamme paremmat tulemukset. Aga mä arvoksin, että kolmas osa voisi olla, se on se yltinen naku, selle koostöö, Suome-Eesti koostöö ja naku selle väärtuse töstminen. Et siis meillä peab olema naku tõsine pöhjus koostöö tehdä ja rääkida teine teise keeles ja olla huvi sitä kohta, et natuke se, mistä mä alkuisessa rääkisin, meillä on niin paljon võimalusi minna mujalle ja tehdä koostöö teistekaan se voi olla huvittavam, aga siis meillä peab olema ne tõsiset oikeat pöhjuset, miksi koostööt tehdäkse ja selle peale arendama siis ka teknologiat ja muut koostööviisit, et se on nagu kõige algust. Ma nii palju veel lisaksin oma mõtetele, et noh, see on tõenäoliselt ikkagi nagu kõige utoopilisem nendest, et meil tõesti taas luuakse vastastiku nüüd oma emakeelised toimetused, aga noh, ma saan aru, et raport võib olla ka, et seal ei pea kõik olema niimoodi hinnalipikuga varustatud, aga muidugi oluline on see, et kui me kujutame nüüd ette, et üles on eestikeelne toimetus, siis ikkagi uudiseid tehakse nagu Soome vaatevinklist, aga väga oluline on see, et no, minusuguseid oleks ka tulevikus, et ma olen sain sel suvel 50-aastaseks, et ma ei tee lõputult seda tööd, aga et Eesti ja Soome rahvusringhäälingud kindlasti kindlustaks selle, et kummalgi oleks teisel pool lahte, no,
selline garanteeritud korrespondendi punkt ja garanteeritud korrespondendid, sellepärast et nende inimeste töö on, on ikkagi nagu seletada ka seda ühiskonda teisele poole lahte, et need peaksid olema need inimesed, kes siis tunnevad nii, nii seda keele ja kultuuriruumi, kuhu nad oma sõnumid suunavad, kui ka seda keele ja kultuuriruumi, kust nad need siis võtavad, et, et, et selline teatud, et need inimesed teeksid selle töö, mida see masintõlge siis mitte kunagi ei, ei, ei suuda teha. Nii, aga nüüd ma arvan, et meil on natuke aega veel, veel küsimuste jaoks auditooriumist ja seekord they accepted both in Estonian and English. Sorry for those of you whose Estonian is still not on the level to understand it fully. But the questions may be posed both in Estonian and English, please. If I may start, English or Estonian? Your choice. Okei, ma siis ikkagi oma emakeeles, et ma olen küll selle projektiga nagu seotud, aga hetkel täiesti tavakodanikuna ja üritan vaadata siis noorema generatsiooni perspektiivist, et ennast ma siiski pean veel nooreks ja et kui minu vanemad õppisid ära soome keele selleks, et saada suhelda oma sõpradega üle lahe, siis täna mina oma sõpradega Soomes suhtlen inglise keeles, sest nii me saame teineteisest kõige paremini aru ka selle kõige emotsionaalsemas mõttes, et me saame neid emotsioone edasi anda inglise keeles. Ja kui tegelikult on siin ka eksperdid öelnud, et see foreseeable future, et see, see tulevik, mida meie siis veel näeme, et selle aja jooksul see tehnoloogia seda ei paku, siis mis on nagu nende inimeste, no ütleme siis noore generatsiooni motivatsioon seda tehnoloogiat kasutada omavahel suhtlemiseks. Et lähtudes sellest, et meil täna koolides ingliskeele õppe on nii tugev ja nagu Rain kooliga välja tõi, siis 12-aastased oskavad ka hästi ingliskeelt ja see pedestaalil juba pürib esikohale. Et siis kui see ingliskeele oskus, me ei näe kuskilt, et see nagu vaibuks. Väheneks. Et siis ongi see küsimus, et mis see meie motivatsioon tulevikus seda tehnoloogiat kasutada oleks. Aitäh. Kas ma tohin alustada? Muidugi, muidugi. Palun. See on selles mõttes väga hea küsimus, et see on otsapidi seotud selle minu kõige mustemas stsenaariumiga, et, et me näemegi seda, kuidas 300 aasta pärast tõesti keeled vaibuvad selliseks köögikeeleks ja inglise keel on see, mis on nagu inimeste lõviosale ongi see esimene keel ja ega mul ei olegi seda vastust, juhul kui see vajadus no, ei kätke kui vajadust jõuda teise inimeseni kõige sügavamal tasandil, sest ma ikkagi nagu kahtlen, et kas inglise keele, läbi inglise keele on võimalik päris kõike edasi anda, et teha emotsioonidest saab aru ja see on selles mõttes lihtne, et võibolla tõesti eestlasele, kui öelda, et I love you, siis ta saab nagu sellest nagu paremini aru, kui et rakastan sinu ja noh, jälle vastupidi, aga et ega mul ei olegi nagu siin midagi öelda. Mõtlen, et minu jaoks terendab täiesti reaalse võimalusena ikkagi see, et see täiesti pragmaatiline lähenemine ja need valikud, mis on kõige lihtsamad praegu, inglise keel on teatud mõttes nagu, ma ei taha öelda rämstoit inimeste jaoks, aga ütleb, et kommiriiul või selline riiul, et kui sul on nagu kõrval see emakeelne suhtlus nagu tervisliku salati näol, siis need kommid või pontsikud on ikka nagu maru ahvatlevad või viineripirukad, eks? Et ses mõttes, et kui nagu sellist sügavat vajadust ei ole kasutamise jaoks ja meil ei ole toimunud nagu sellist keeletehnoloogilist revolutsiooni, et me omavahel suhtlemegi tõesti nii, et me räägime omas keeles ja teine inimene saab plaksust aru täpselt nii, nagu ma mõtlesin, et võibolla siis tõesti inglise keel jõuab vallutada tegelikult noored inimesed enne, kui tehnoloogia järele jõuab, sellepärast ma loodangi, et tehnoloogid teevad oma tööd hästi ja kiiresti. Pekka.
No ja, siinä on kindlasti vähemmältä kuin kaksi vaatenurkkaa. Yksi on se praktillinen pool. Mä olen itse kaakasuttanut parikymmentä asti ikäpäiväisellä tööllä englannin kieltä ja se on väga tore ja väga hea, että on se voimallus. Ja mitmelle inimiselle se on naku ikäpäiväinen naku se naku suhtlemisen viis. No toinen pool on se natuke sykevän pool ja se, että kuinka paljon rohkeen mä uskan entä emakielessä kirjeltä ja rääkkitä naku sykevämmältä asioon. Se on täysin naku toinen maailma, että nyt kun elän siinä Eestissä, niin minun kaikki kieleoskuset lähevät naku alla puolelle, että mä en uskan rääkkitä yleensä varsin, että aika siis selväpärästi näiteks Euroopan liittu multilingualismi on yksi niiden väärtusteista. Mä arvan, että niin onkin hea, että Euroopan liitto panostaa selle, että köykitelle riikkitelle on naku voimallus oma emakieltä hoitaa ja se on naku pöhiväärtus selle suhteessa, että siinä on naku erinevät vaatenurkat ja naku, ei olekin naku yhtä naku oikeat vastusta. Tanel. Ma arvan, et mul vist ei ole midagi lisada. Ma arvan, et see on väga hea küsimus, väga hea pointi väljatoomine ja mulle ka ei ole vastust. Ma võibolla ei vasta sellele küll, aga mulle turgatas meelde omaaegne anekdoot, mida võibolla siin viibijad kõik ei tea ja see pärineb sellest ajast, kui võõrkeelte valikus oli peale soome ja inglise keelega mõni teine. Ehk siis, kui küsiti, eks ole, et missugust võõrkeelt peaks üks noor inimene õppima või missugust võõrkeelt peaks vanemad oma lastele õpetama, siis oli kolm vastust: pessimisti, optimisti ja realisti vastus. Ja see oli siis 70. aastate lõpus, ehk siis 50 aastat tagasi. Ja need vastused olid sellised: pessimist soovitab õppida vene keelt, optimist inglise keelt ja realist hiina keelt. Juba siis. Ja mulle tundub, et olukord ei ole põhimõtteliselt väga palju muutunud. Olukord, aga see selleks. Olukord on muutunud küll. Mina olen viimase aja jooksul osalenud virtuaalsetel konverentsidel, kus koduleht on hiina keeles ja ma kasutan Google Translate'i, et sellest aru saada. Nii et ütleme, see keelte maailm on see spektr on väga palju keerulisem, aga võib-olla on veel küsimusi. Ja, palun. Ise töötan rahvuslas ettevõttes, kus on ka 200 Soome kolleegi Nortalis, kes teab. Ja minu vanus on juba selline, et ikkagi ihmemies ja ritarjas on nagu nii-öelda minu DNA-s sees ja tänu sellele räägin ka soome keelt. Ja kolleegidega rääkides, see ei pruugi olla nagu täiesti ratsionaalne mõte, aga see on ikkagi hoopis teine emotsioon, kui ma ütlen neile soome keeles midagi või me räägime, vähemalt alustame me kõnesid soome keeles tänapäeval Teamsis ja Zoomis. Ja üks nagu mõte, võibolla vähem küsimus, aga et kommentaare ootakse, et mina mõnikord mõtlen nagu eesti keele peale ja soome keel ilmselt samamoodi on pigem nagu selline luksuskaup. Et see on nagu väga väike rahvas, eks meil on siiski luksuskaup ja läbi ajaloo inimest on alati leidnud motivatsiooni ja vahendeid luksuskaupu soetada. Et nagu vanasti Inglismaal hakati murulappe kasvatama või inimest astavad Porschesid, et kui ma saan soome kolleegiga rääkida või oma käsmus oma soome naabritega rääkida soome keeles, see on tegelikult tohutu luksus. Ja ma nagu väärtustan mõnes mõttes läbi sellise, noh, ütleme pinnapealse inimliku emotsiooni, et see on asi, see on luksuskaup, mida ma suudan tarbida. Ja see on ka võibolla üks nagu selline motivatsioon, et noh, ma arvan, et väga paljud, ütleme, meie vene sõbrad või läti sõbrad või leedu sõbrad, poola sõbrad, ameerika sõbrad, nemad kunagi nagu, noh, väga paljud neist soome keelt ei õpi ära, aga meil on see ikkagi jõukohane. Kas keegi soovib midagi lisada? Jah, Pekka. Jah, väga, väga hea point, et see, millest algusest rääkisimme, et ma arvan, et me ei ole toonud sitä võimalust soomlastele ja eestlastele piisavalt hästi nagu välja, et see teise keele õppiminen ei ole nagu täiesti vööra keele õppiminen, et kui suur kingitus meille on see, et meillä on paljon lihtsam õppida teine teise keel kuin näiteks hiina keeltä tai midagi muuta.
aga see võibolla nüüd viibki selle sama mõtte, nii et, et aga mis siis, kui mitte tutvustada seda eesti keelt Soomes või soome keelt Eestis, oodates, ma ei tea, keskastme või, või gümnaasiumi astmeni, vaid vastupidi. Sest kui vaadata seda, et kuidas lapsed liivakasti ääres need teinedise keeled ära õpivad mängleva kergusega, et siis, siis äkki ikkagi kooliprogrammidesse sisse kirjutada emakeele õppena, õppeosana ka, ka üle lahe, siis noh, te, ütleme, et peaaegu emakeele sarnase keele vähemalt mingisugused alged või, või, või mingisugune nagu osa sellest. Et, et, aga, aga ikkagi, et, et noh, luksuskaup... See on nagu paperajaleht, et ega seda 5 aasta pärast enam ei ole, eks? Et, et, et võibolla väga, väga harvad inimesed järjest kallineva tellimuse endale ikkagi uuesti teevad, aga luksuskauba häda on see, et, et massid lähevad Selverisse või Prismasse ja ostavad sealt nagu asja, et, et see inglise keel on nagu Selver või, või Prisma praegu nagu paljude jaoks. Aga noh, hea küsimus on see, et, et, et sinu käest oleks huvitav kuulda, et aga mis oleks see, mis motiveeriks sind seda inglise keelt nagu ületama, et, et minema astuma seda nagu sammu, et, et kus maal ja mis asja nende teisel pool lahte olevate inimestega ajades sa tunned, et, et nüüd ma tahaksin noh, kas osata soome keelt või siis vastupidi oma emakeeles niimoodi masintõlke abil nendega suhelda, et nad saaksid nagu täiesti aru kogu sinu tundeskaalast. Üks. Üks remark võibolla, mis, mis ma olen kuskilt üles korjanud ajalooliselt, aga mitte isegi ainult ühest kohast, et, et just Euroopas on, on, on mitmel korral tõstatunud üles küsimus, et miks meie koolisüsteemides on esimene võõrkeelt kasvavalt ja valdavalt inglise keel. Et inglise keel omandatakse niigi ja siis, siis nagu ütleme seda järgmist võõrkeele järgi vajadus nii kiiresti kukub ära, et, et, et jääbki ainult emakeel ja inglise keel. Et esimene võõrkeel peaks olema mitte inglise keel. Eriti nüüd, kui britid meile selja keerasid, oleks ju ka poliitiliselt ka, nii-öelda, no, väljakutset sisaldav. Et esimene võõrkeel ja inglise keel on loomulikult, aga see tuleb teises järjekorras. See on muuseas strateegiline valik, mille Helsingi linna haridusamet ongi teinud. Et soositakse esimese võõrkeele alustamist võimalikult vara ja võimalikult mitte inglise keelset. Nii, aga meil on veel natuke aega. Kas on veel küsimusi? Kui meil ei ole küsimusi, siis ma annaksin igale ühele veel, veel võimaluse mõni huvitav mõtte kaasa anda, enne kui me lõpetame selle paneeli. Hakkaks otsast peale, Pekka. Ja kas midagi uut on enam meeles, läheb kordamiseks. Et, ja ma tahan jätta selle positiivse muljen ja mõtteviisin, et ma näen, et, et olukord on väga hea ja me peamegi leidma ne nagu tõsised õiged koostöö võimalused tegema tunneli või midagi muud, et on lihtsam liikuda. Ja siis küll see keel tuleb kaasas. Tegelikult tunnel on nagu selles mõttes hea märksõna, et ma vastaksin natukene enda esitatud küsimusele, et mis on see motivatsioon, mis sunnib siis inglise keelest edasi minema ja tegelikult on need ikkagi väga lähedased inimsuhted. Et noh, mul on ajaloos näiteid tuua küll, kuidas ikkagi see, et inimesed armuvad, paneb nad otsima hoopis teistmoodi lähedust, nii et rohkem armastust ja rohkem abielusid üle lahe või inimsuhteid üle lahe, nad ei pea tingimata olema romantilised, võivad ka olla nagu sõprussuhted ja ma arvan, et sealt ikkagi sünnib see sama soov siis kas naabritega või heade sõpradega ikkagi ühel hetkel rääkida oma emakeeles. See on miski, mida ei saa programmidega muidugi arendada. Minu lõpsõna ütleb seda, et kuigi Eestis on ainult 1 miljon eesti keele kõnelejad, siis tegelikult eesti keele tehnoloogia on selle kohta väga heas seisus.
Et ma arvan, et ei olegi maailmas teist miljoni kõnelejaga keelt, mille keeletehnoloogiline tugi oleks nii heal tasemel. Ja tegelikult me oleme väga õnnelikus seisus, et meil on selline riik, millel on selline homogeenne, suhteliselt homogeenne emakeel. Et paljudel teistel riikidel, no, eriti Aasias, India ja Indoneesia, Malaisia, sellised riigid, et seal on sadu keeli, mida kõneldakse ja millel kõigil on nagu rohkem kõnelejad kui eesti keelel. Ja need ei saa mitte iialgi loota, et neil tuleks selline tugi nagu eesti keelel on. Nii et ma olen positiivne tuleviku suhtes. See on hea. Mulle tundub, et meil oli siin terve rida positiivseid mõtteid. Ja võib-olla kõige kesksem mõte, mida ma nagu siit tajusin arutelust ka laiemalt, et kõigepealt vist keegi ei kahtle, et emakeele oskus ja selle väga hea valdamine on igasuguse suhtluse fundament. Ja ükski tehnoloogia tõenäoliselt ette nähtavas tulevikus ei suuda seda asendada, ega ka tõlkida, ega mõnda teist keelt vahendada sellisel määral. Et see on nagu esimene, nii et siit lootust mingile põhimõttelisele muutusele ei tule. Teiseks keele tehnoloogiline areng tõenäoliselt väikestel keeltel tasub sellesse panustada üsna sihikindlalt ja selleks, et tagada siis keelte kestmine läbi aja, lisaks inimestele on väga hea, kui ka arvutid sellest keelest aru saavad. Et see on igal juhul mõttekas. Kolmas mõte, mis mulle siit kaasa võtmiseks on selles, et Eestil ja Soomel on objektiivselt ja puht ka ütleme keeletehnoloogiliselt mõistlik ja kasulik oma vastava valdkonna jõupingutusi ühiselt ette võtta. Tänu keelte objektiivsele lähedusele, aga ka tänu sellele, et paljusid asju me saame nii öelda teha mitte ühel pool, vaid jagada. Eelkõige ma pean silmas seda osundust keeletehnoloogiliste kompetentside arendamiseks ülikoolides ja nii öelda spetsialistide koolituse valdkonnas. Et see on võib-olla midagi, millele varem ma ei ole nagu niisugust rõhuasetust näinud. Teiseks, et keel ei ole kindlasti mitte ainult tehnoloogiline, vaid on ta sotsiaalkultuuriline fenomen. Ja selleks, et Eesti-Soome koostööd süvendada ja arendada, tasub meil seda teineteise mõistmist, sotsiaalkultuurilist, mitte kitsalt tehnilist, vaid sotsiaalkultuurilist teineteise mõistmist edendada, sealhulgas ka läbi keelebarjääride madaldamise, olgu see siis läbi keeleõppe või tehnoloogiliste võimaluste. Ja kindlasti rahvusringhäälingutel on mõnes mõttes tundub siiski võtme roll, et kui siin saab midagi teha pikaajaliselt rohkem kui seni, et see kindlasti oleks tõuseks kasuks. Ja võib-olla kõigi lõpetuseks mingi konkreetne ja praktiline asi, et kui riigid suudaksid vastastiku toetada nende paraleelkorpuste arendamist just tõlke osas, et jõupingutused või investeeringud vahetult sellesse valdkonda ka konkreetsete väljunditega ja siis selle loodud produkti avalik pakkumine kommertsalusel kõikidele võimalikele arendajatele, et see võiks olla midagi, mida tasuks teha. Aitäh! I'd like to thank the panelists, I'd like to thank the audience for the questions and for your patience listening this bilingual report. I'm sorry for our Finnish audience, because this time Finnish was not one of the two languages that we used. I'm off. So, very good advice. Be it based on technology or language competencies, next time we'll be bilingual and this will be Estonian and Finnish. Thank you.